setelah dua tangan sampai siku mirfaqain, kemudian mengusap kepala biyadaihi dengan dua tangan, fa'aqbala bihima wa adbar. Nah, jadi menghadapkan kemudian memajalan pas membeli boleh. Bada bi muqaddami ra'si hatta dhahaba bihima ila qafa. Jadi mulainya dari sini sampai ke sini nih. Nah, diginikan lagi. Doi berarti dahi. Oke, artinya ininya. Jadi airnya itu di sini, ini ke sini. Nah, jadi dari sini sampai ke sini. Itu. Sebenarnya pun undang-undang ambian kita anak bagi. Enggak, artinya begini loh. Beliau itu mencontohkan hatta dhahaba bihima ila qafa. Nih. Tsumma raddahuma ila al-makan alladhi bada minhu. Kemudian dia kembalikan tarik lagi kepada awal dia memulainya. Nah, gitu. Bada minhu. Nah, iya. Terkait masalah basumu, Kak Ustaz. Memang kemarin apa sih nang masjid bawah ketika usapan kan ke kanan kiri Ustaz. Ke kanan. Itu kan. Kenapa? Gimana bi kan kebanyakan kalau di kerang kan pakai tangan dua ya Ustaz. Cara yang lebih afdol kasar pas ketina ada pas langsung sakai itu. Ini dia ini. Lebih afdolnya langsung sini. Oke. Ketika pakai tangan. Kita yang belajar karena ada guru kita itu yang sangat hati-hati dulu di pondok. Ya, jadi takut menjaga adanya mustakmalul ma, mustakmalnya air itu. Jadi tangan ini kalau kata guru kami disuruh niatkan cebok. Gitu. Ya. Kata guru kami. Maliana kata. Ya sebenarnya kalau kita baca asbah dari Syekh Badri itu tidak apa sudah. Itu sudah walaupun tantangannya begitu sudah bisa. Jadi airnya kekalak, banyak tinggal ada sahabat senika, biarkan ini air itu mengalir gitu. Nah, itu yang bagus. Jadi air itu mengalir gitu. Seperti begini ya, mana sahabat. Jadi air itu dibiarkan dulu mengalir, baru kita usap. Gitu. Nah, itu yang bagus. Berarti kalau tangan dua sangat terdimin ya Ustaz. Mungkin. Sudah mengalir baru pakai tangan kanan. Jadi airnya dikalirkan. Ya. Kiburan. Kalau yang air wudhu, air wudhu diminum. Oh, obat. Obat bagus bener ya Jom. Itu arwahnya mana wadu. Kalau di fathil wawi dengan fathah wawunya itu namanya air wudhu, wadu. Itu wudhu. Kalau wudhu ya, wadu itu airnya wudhu. Bagus itu dibuat wudhu tidak apa-apa. Ada keterangan wadu itu dawa min kulli da. Jadi air wudhu bisa menjadi obat dari berbagai macam penyakit. Gitu ya. Penting mari wudhu pas ngaji ya bojong. Jangan wudhu melolo pas tak bojong. Jadi itu caranya kepala tadi diusap gitu. Jadi tidak dibasuh, diusap. Gitu lah yang Anda ya. Setelah itu summa ghasala rijlahi, kemudian membasuh kedua kakinya. Ini yang menjadi alasan kuat bagi kita Ahlussunnah wal Jamaah bahwa kaki itu tidak hanya diusap tapi dibasuh. Gitu. Kalau orang Syiah itu pakainya diusap bukan dibasuh. Kenapa? Karena di ayat Al-Qur'annya itu faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ilal ka'bayn. Ya, jadi beliau itu mereka itu membaca wamsahu birusikum kemudian wa arjulikum ilal ka'bayn dan kakinya juga. Jadi soalnya belum mana ya Ustaz. Bukan dibasuh tapi diusap. Itu versi orang-orang Syiah. An Abi Juhaifah radhiyallahu anhu qala kharaja alaina an-nabi sallallahu alaihi wasallam bil hajirah fa utiya bi wudu'in. Nah ini didatangi dengan wadu itu air wudu. Fatawadda, kemudian beliau wudu, faja'alan nas ya'khuduna min fadli wudu'ihi. Kemudian mereka mengambil dari keutamaan air wudu Nabi Muhammad SAW. Fayatamassahuna bihi. Usap. Fasalla Nabi SAW adh-dhuhra rak'atain wal 'asr rak'atain wa baina yadayhi anasa. Jadi sahabat gua ngalah barokah.
tak kejepuk lampung. Kalau katanya guru-guru kita itu tak kejepuk langsung ya, lampungkannya. Bendi mah dulu aing senyeting Rasulullah. Makanya tidak apa-apa bagus air wudhu itu. Anis Sa'ib bin Yazid radhiyallahu anhu qala dhahabat bi khalati ila Nabi sallallahu alaihi wasallam faqala ya Rasulullah inna ibna ukhti waqi'un famasaha ra'si wa da'a li bil barakah thumma tawadda'a fasharibtu min wudu'ihi thumma kuntu khalfa dhahrihi fanadartu ila khatamin nubuwah baina katifaihi mithla zirral hajlah misla zirral hajlah. Burung gitu. Ini ada yang minum air wudhu. Fasyaribtu min wadu'ihi, aku minum dari air wudhunya. An Ibnu Umar radhiyallahu anhuma qal kana ar-rijal wan nisa yatawadda'una fi zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jami'an. Pakai ini. An Jabir radhiyallahu anhu qala jaa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya'uduni wa ana maridun la a'kilu wa tawadda'u wa sabba alayya min wudu'ihi fa aqaltu fa qultu ya Rasulullah liman al-mirath innama yarithuni kalala fa nazalat ayatul faraid. An Anas radhiyallahu anhu qala hadratis salah fa qama man kana qaribad dar ila ahlihi wa baqiya qaumun fa utiya Nabi sallallahu alaihi wasallam bi mihdabin min hijaratin fihi ma'un fa sawghara al-mihdab ayyabsuta fihi kaffahu fa tawadda al-qaum kulluhum qila kam kuntum qala thamanina wa ziyadah. An Abi Musa radhiyallahu anhu anna Nabi sallallahu alaihi wasallam da'a bi qadahin fihi ma'un fa wasala yadayhi wa wajhahu fihi wa majja fihi wajhun. An Aisyah radhiyallahu anha qalat lamma thaqala Nabi sallallahu alaihi wasallam wa shadda bihi waj'ahu ista'dhana azwajahu fi ayyumarrada fi baiti fa'adina lahu fa kharaja Nabi sallallahu alaihi wasallam baina rajulaini takhuttu rijlahu fil ardi baina Abbasin wa rajulin akhar wa kanat Aisyatu tuhadditsu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala ba'dama dakhala baitahu washtadda wajhuhu hariku alayya min sab'i kirabin hariku alayya min sab'i kirabin lam tukhlal aw qiyatuhunna la'alli a'hadu ila an-nas fa ujlisa fi mihdabin li Hafsata zawji Nabi sallallahu alaihi wasallam summa tafiqna nasubbu alaihi tilka hatta tafiqa yushiru ilaina an qad fa'altunna summa kharaja ila an-nas. An Anas radhiyallahu anhu anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam da'a bi ina'in min ma'in fa utiya bi qadahin rahrahin fihi shay'un min ma'in fa wada'a asabi'ahu fihi qala Anas faj'altu anzuru ila al-ma' yanbu'u min baini asabi'ihi fa hazaltu man tawadda'a ma baina as-sab'ina ila 80. Bismillahirrahmanirrahim. Wa anhu radhiyallahu anhu qala kana an-nabi sallallahu alaihi wasallam yaghtasilu bis-sa'i ila khamsati amdadi wa yatawaddau bil muddi. An Sa'd bin Abi Waqqas radhiyallahu anhu anin nabi sallallahu alaihi wasallam annahu masaha 'alal khuffain wa an Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma sa'ala Umar an dzalika faqala na'am idza haddatsaka syai'an Sa'dun anin nabi sallallahu alaihi wasallam fala tas'al an khairah an amri wa ibni Ummayyah ad-Damri radhiyallahu anhu annahu ra'a an-nabi sallallahu alaihi wasallam yamsahu 'alal khuffain wa anhu radhiyallahu anhu qala ra'aitu an-nabi sallallahu alaihi wasallam yamsahu 'ala imamatihi wa khuffaihi.
Khuffain itu artinya sepatu dari kain. Di umpamanya betal tanah kalau sabuka itu cukup kalau wudu diusapkan di atasnya. Yang ala khuffain. Dulu ada khuf itu. Si sepatu kain yang menandi wudu pas betal. Di wudu mereka ada sabuka cukup kosong. Terus ini juga ada keterangan imamah surban melihat Nabi mengusap imamahnya, tidak dibuka berarti. Ketika ambil wudhu, Ustaz. Mungkin hanya kalau wudhu. Terus Wa anhu radhiyallahu anhu qala ra'aitu Nabi sallallahu alaihi wasallam yamsahu ala imamatihi wa khuffaihi anil Mughirah bin Su'bata radhiyallahu anhu qala kuntu ma'an Nabi sallallahu alaihi wasallam fi safarin fa akhwaitu li anzi'a khuffaihi faqala da'huma fa inni adkhaltuhuma tahiratain famasaha alaihima. nah neta yang penting ketika memasukkan dalam keadaan suci gitu. Jadi engkau harapan masuk dulu, sudah tidak usah copot lah gitu. Ketika ada yang memang mencabut, mau buka, tidak usah ada akuma, dia tinggalkan, tidak usah dibuka. Ini juga yang kata para ulama menjadi dalil ketika kita masang perban, gitu kan, masang besoklas, di harapan kita itu masang di wudu, tidak usah buka apa-apa. Terus An Amr bin Umayyah radhiyallahu anhu annahu ra'a an-nabi sallallahu alaihi wasallam yahtazzu min katifis saatin fatuya ila shalah fa'alqas sikkaina fa shalla wa lam yatawadda an Sawaid ibn Nu'man radhiyallahu anhu annahu kharaja ma'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ama khabar hatta idza kanu bis sahba wa hiya adna khabar wa hiya adna khaybar fa shalla al-'asra thumma da'a bil azwad falam ya'ta illa bisawiq fa'amara bihi fasurriya fa'akala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa akalna thumma qama ila al-maghribi famadmada wa madmadna thumma shalla wa lam yatawadda an Maimunah radhiyallahu anha anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akala indaha katifan thumma shalla wa lam yatawadda. An Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anna Nabi sallallahu alaihi wasallam shariba labanan fa madda wa qala inna lahu dasama. An Aisyah radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala idza na'asa ahadukum wa huwa yusalli falyarqud hatta yadhhaba anhu an-nawm fa inna ahadakum idza shalla wa huwa nasihun na'isun la yadri la'allahu yastaghfiru fa yusabbu nafsah. Ayo. Bismillahirrahmanirrahim. An Anas radhiyallahu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala idza na'asa ahadukum fi shalah falyanam hatta ya'lam ma yaqra'u. mangkatan du surat edung ya lur. Jadi man idza na'asa mangkatan du adun fil kok salah bojengan tedung jago jeung sampai tahu apa saya baca gitu. Karena pas aku jeung barban katan du fotonya laptop. Gitu kan saya baca pas macam-macam. Jadi pakai tedung kan gitu maksudnya. Awal. Terus
وعنه رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يتوضأ عند كل صلاة قال وكان يجزئ أحدنا الوضوء ما لم يحدث عن ابن عباس رضي الله عنه قال مر النبي صلى الله عليه وسلم بحائط من حيطان المدينة أو مكة فسمع صوت إنسانين يعذبان في قبورهما فقال النبي صلى الله عليه وسلم يعذبان وما يعذبان في كبير ثم قال بلى كان أحدهما لا يستتر من بوله وكان الآخر يمشي بالنميمة ثم دعا جباريدة فكسرها كسرتين فوضع على كل قبر منهما كسرة فقيل له يا رسول الله لما فعلت هذا قال لعله أن يخفف عنهما ما لم ييبسا Terus bentar. عن أنس رضي الله عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا تبرز لحاجته أتيته بماء فيغسل به عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قام أعرابي في المسجد فبال فتناوله الناس فقال لهم النبي صلى الله عليه وسلم دعوه وهريكوا على بوله سجلا من ماء أو ذنوبا من ماء فإنما بعثتم ميسرين ولم تبعثوا مؤسرين. An Ummi Qaisin binti Mihsanin radhiyallahu annahuma atat bibnin laha tawirin lam yakul ta'ama ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fa'ajallasahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi hijrihi fabala ala thawbihi fada'a bima'in fanadahahu wa lam yawsil. Ya, ini dalilnya najm khaffaf muslimah. Jadi seorang wanita datang kepada Rasulullah bawa anak kecil yang belum makan apa-apa, duduk kemudian dalam bangkuannya baginda Nabi Muhammad SAW. Ya, Rasulullah itu memang senang aku sama anak kencing di bajunya Rasulullah yang mulia. Rasulullah minta air dituangkan, dalamnya usil pun tidak dibasuh, dituang sudah dianggap suci. Tapi di usia berapa kira-kira? Kalau di fikih itu ada 2 tahun akhirnya namanya. Berarti di bawahnya 2 tahun berarti Ustaz. Selama belum sampai pada usia 2 tahun. Jadi dari tahun pertama sampai artinya sebelum anak itu berusia 2 tahun. Kalau sudah 2 tahun lebih lasing lah biasa gitu. Tidak boleh. Lanjut. An Hudzaifah radhiyallahu anhu qala ada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam subata qaumin fabala qa'ilan thumma da'a bima'in fajituhu bima'in fatawadda'a wa an
فقمت عند عقيله حتى فرغ. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Radhiyallahu ankum an Asma radhiyallahu anha qalat ja'at imra'atun ila an-nabiy sallallahu alaihi wasallam faqalat ra'aita ihdana nahidu fi thawbi kaifa tasnahu qala tahussuhu thumma takrashu bil ma' wa tandauhu wa tusalli fi an Aisyah radhiyallahu anha qalat ja'at Fatimah bintu Abi Hubaysin ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam faqalat ya Rasulullah inni imra'atun ustahadhu fala adkhuru afada'u salah faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la innama dhalika irqun wa laysa bi khaydin fa idza aqbalat khaydatuki fadaghiya salah wa idza adbarat faghsili an kiddam thumma sali thumma tawadda'i li kulli salatin hatta yaji dhalikal waqtu. Wa anha radhiyallahu anha qalat kuntu aghsilul janabata min thawbin nabiy sallallahu alaihi wasallam fayakhruju ila sholati wa inna buqa'al ma'i fi thawbi. An Anas radhiyallahu anhu qala qadiba nasun min uqlin aw qurainata fajtawarul madinah fa amarhumun nabiy sallallahu alaihi wasallam biliqahin wa an yashrabu min abwaliha wa albaniha fantalaku falamma sahhu faqatalu ra'yan nabi sallallahu alaihi wasallam mustaqun na'am faja'al khabaru fi awalin nahar faba'asa fi atharihim falamma irtafaqa an-nahar ji'a bihim fa'amara bi qadri aydihim wa arjulihim wa sumirat a'yunuhum wal kufi kharrati yastasquna fala yushqawna wa anhu radhiyallahu anhu qala kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yusalli qabla ay yubna al-masjidu fi marabidil ghanam. An Maimunah radhiyallahu anha anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam su'ila an faqratin saqatat fi samnin faqala alquha wa ma hawlaha wa qulu samnakum. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala kullu kalmin yuklamul muslimu fi sabilillah yakunu yaumal qiyamati kahayatiha idza du'i yakunu yaumal qiyamati kahayatiha ittu'inat tafajjaru daman fallawnu lawnu dam wal arfu arful misk. Wa anhu radhiyallahu anhu anin nabiy sallallahu alaihi wasallam annahu qala la yabulanna ahadakum fil ma'i daimin alladhi la yajri thumma yaghsilu fi. Jadi saya pernah menyaksikan langsung ada tikus jatuh ke minyak samin ya. Jadi minyak yang beku gitu. Ini Rasulullah menceritakan, ditanya tentang tikus yang jatuh ke minyak. Ada orang jual minyak. Ini pernah saya menyaksikan itu. Ya Allah. Ya ini alquha wa ma hawlaha wa kullu samnakan. Jadi buang itu fa'ronya itu tikusnya. Sebagian di sekitarnya itu dibuang juga. Selebihnya bisa dimakan. Wa kullu samnakan. Bisa digunakan. Iya. Bisa digunakan. Iya. Saya pernah menyaksikan langsung di pasar. Minyak tebu. Iya. Bukan minyak. Aku di minyak tebu. Iya, mate. Asalnya tak cair itu ya. Buru mana jemur. Minyak ukur. Ya Allah. Jadi ini saya pernah menyaksikan itu, makanya saya hadis ini waktu. Iya, saya pernah melihat itu. Kemudian ditanya sama orang daerahnya Mas Anam. Gimana ini Ustaz? Ini kan minyak ini minyaknya ini. Pas bertanya kok sama. Ya saya bilang bilang memang bongkar firman kita modalnya. Ya saya ambil. Alhamdulillah masih diberi ingat oleh Allah. Dan ingat kalangan di sini yang saya tulisan jangan kencing di air yang tidak mengalir, tidak bergerak. Tak baik. Terus An Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam kana yusalli indal baiti wa Abu Jahlin wa ashabun lahu julusun idza qala ba'dhum li ba'din ayyukum yajihu bi sala zaruji bani fulanin
فيضعه على ظهر محمد إذا سجد فانبعث أشقى القوم فجاء به فنظر حتى إذا سجد النبي صلى الله عليه وسلم وضعه على ظهره بين كفتيه وأنا katifai. وضعه على ظهري بين كتفيه وأنا أنظر لا أغني شيئا لو كانت لي منأة قال فجعلوا يضحكون ويهيلوا بعضهم على بعض ورسول الله صلى الله عليه وسلم ساجد لا يرفع رأسه حتى جاءته فاطمة رضي الله عنها فطرحته عن ظهره فرفع رأسه ثم قال اللهم عليك بقريش 3 مرات فشق عليهم إذ دعا عليهم وكانوا يرون أن الدعوة في ذلك البلد مستجابة ثم سمى اللهم عليك بأبي جهل وعليك بأتبة بن ربيعة وشيبة بن ربيعة والوالد بن عتبة وأمية بن خلف وعقبة ابن أبي معيط وأدى السابي ونسيه راوي قال فوالذي نفسي بيده لقد رأيت الذي عد رسول الله صلى الله عليه وسلم شرع في قليب بدر عن أنس رضي الله عنه قال بزق النبي صلى الله عليه وسلم في ثوبه عن سهل بن سعد الصديقي رضي الله عنه عن سهل بن سعد السعيدي رضي الله عنه أنه سأله الناس بأي شيء دوي جرح رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال ما باقي أحد أعلم به مني كان علي يجيه بترشه فيه ماء وفاطمة تغسل عن وجه الدم فأخذ خشير فأخرق فخش به جرحه عن أبي موسى رضي الله عنه قال أتيت النبي صلى الله عليه وسلم فوجدته يستن بسواك بيده يقول والسواك فيه كأنه يتهوى عن حذيفة رضي الله عنه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا قام من الليل يسوس فاه بالسواك عن ابن عمر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال أراني أتسوق بسواك فجاءني بسواك فجاءني رجلان أحدهما أكبر من الآخر فناولت السواك أصغر منهما فقيل لي كبر فدفعته إلى الأكبر منهما عن البراء بن عازب رضي الله عنهما قال قال النبي صلى الله عليه وسلم إذا أتيت مضجعك فتوضأ وضوءك للصلاة ثم اضطجع على الشقاق اليمين على شقك الأيمن ثم قل اللهم أسلمت وجهي إليك فوضعت أمري إليك وألجأت ظهري إليك رغبة ورهبة إليك لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك اللهم آمنت بكتابك الذي أنزلت ونبيك الذي أرسلت فإن مت من ليلتك فأنت على الفطرة واجعلهن آخر ما تتكلم به قال فرددتها على النبي صلى الله عليه وسلم فلما بلغت اللهم آمنت بكتابك الذي أنزلت قلت ورسولك قال لا ونبيك الذي أرسلت. Sedikit ini tak penting ini. Oh, iya, iya. Bismillahirrahmanirrahim. Jika boleh masuk ni ni kok. Wa bihi qala kitabul ghusli an Aisyah zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam radhiyallahu anha anna Nabi sallallahu alaihi wasallam kana yad'u salam min al-janabah bada'a fa ghasala yadayhi thumma yatawadda'u kama yatawadda'u lis-shalah thumma yadkhilu asabi'ahu fil ma'i fa yukhallilu biha usul al-sha'ri ثم يصب على رأسه 3 غرف بيديه ثم يفيض الماء على جلده كله.
عن ميمونة زوج النبي صلى الله عليه وسلم رضي الله عنها قالت تودأ رسول الله صلى الله عليه وسلم وضوء للصلاة غير رجليه وغسل فرجه وما أصابه من الأذى ثم أفاض عليه الماء ثم نحى رجليه فغسلهما هذا غسله من الجنابة. عن عائشة رضي الله عنها قالت كنت أغتسل أنا والنبي صلى الله عليه وسلم من إناء واحد من قدح يقال له الفرق. وعنها رضي الله عنها أنها سئلت عن غسل رسول الله صلى الله عليه وسلم فدعت بإناء نحو من صاع فاغتسلت وأفاضت على رأسها وبينها وبين السائل حجاب. عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما أنه سأله رجل عن الغسل فقال يكفيك صاع فقال رجل ما يكفيني فقال جابر كان يكفي من هو أوفى منك شعرا وخير منك ثم أمهم في ثوب. عن جبير بن مطعم رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أما أنا فأفيد على رأسي ثلاثا وأشار بيده كلتيهما. عن عائشة رضي الله عنها قالت كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا اغتسل من الجنابة دعا بشيء نحو الحلاب فأخذ بكفيه فبدا بشق رأسه الأيمن ثم الأيسر فقال بهما على وسط رأسه. وعنها رضي الله عنها قالت كنت طيب رسول الله صلى الله عليه وسلم فيطوف على نسائه ثم يصبح محرما ينضح طيبا. عن أنس رضي الله عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يدور على نسائه في الساعة الواحدة من الليل والنهار وهن 11 وفي رواية 9 نسوة وقيل له أو كان يطيقه قال كنا نتحدث أنه أؤتي قوة 30. عن عائشة رضي الله عنها قالت كأني أنظر إلى وبيس الطيب في مفرق النبي صلى الله عليه وسلم وعنها رضي الله عنها قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا اغتسل من الجنابة غسل يديه وتودأ بوضوءه للصلاة ثم اغتسل ثم يخلل بيده شعره حتى إذا ظن أنه قد أروى بشرته أفاض عليه الماء 3 مرات ثم غسل سائر جسده. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال أقيمت الصلاة وأدلت الصفوف قياما فخرج إلينا رسول الله صلى الله عليه وسلم فلما قام في مصلاه ذكر أنه جنب فقال لنا مكانكم ثم رجع فاغتسل ثم خرج إلينا ورأسه يقطر فكبر فصلينا معه. وعنه رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال كانت بنو إسرائيل يغتسلون غرة ينظر بعضهم إلى بعض وكان موسى يغتسل وحده وقالوا والله ما يمنع موسى أن يغتسل معنا إلا أنه آدر فذهب مرة يغتسل فوضع ثوبه على حجر ففر الحجر بثوبه فخرج موسى في إثره يقول ثوبي يا حجر ثوبي يا حجر حتى نظرت بنو إسرائيل إلى موسى فقالوا والله ما بموسى من بأس وأخذ ثوبه فطفق في الحجر ضربا قال أبو هريرة والله إنه لندب بالحجر 6 أو 7 ضربا من بالحجر. Mujizatnya Nabi Musa. Nabi Musa yang mandi. Musa ini memukul batu bekasnya. Ada 7 bekas. Karena kelampir hilwu. Jadi Musa itu pernah mandi. Karena kebiasaan orang-orang Bani Israel itu mandi Abukar dan Apollo di lambang orang-orang Bani Israel. Ya berapa aja mungkin berlambang mandi bersumpah dia. Makin pengibaran pengen. Ada. Jadi mandi pada bekal apa bahasanya di sini ini? Yang dulu ba'duhum ila ba'd. Jadi ngabes satu dengan yang lainnya pada bahasa
mak bekeraji di sini. Mak lancang. Jadi ini kan yang dulu ba'duhum ila ba'din. Nah, wa kana Musa yaktasilu wajhah. Nah, Musa tidak mau gitu, dia mau mandi sendiri. Faqalu, maka mereka mengatakan sampai Musa dia kan tak ada aku rong wallahi ma yamna Musa ay yaktasila ma'ana illa annahu ada. Oh, naik Musa rohan roh. Apa mancan bahasanya kita? Salim. Iya, gundung. Oh, kuning penyakit roh. Laju saja. Gundung, azar. Jadi ya haba marrah yaktasilu wa wada'a, maka Nabi Musa itu lagi mandi, bajunya di wada'a thawbahu ala hajarin di suatu. Maksan pani sahabat kalam kina fafarul hajar bisul pas buru farra yafirune berkah. Bantu. Arki ning berkah anggo sokong mungkin. Pas lagi cul nang sok betan nih. Foto naselan. Jadi kalau bahasa Anda kan farra yafiru itu berlari gitu. Farul hajar bisaubi, maka berlarilah hajar membawa bajunya Nabi Musa. Karena terkejut Nabi Musa, fa kharaja Musa fi istrihi yaqul. Terkejut tuh. Kak berkah Nabi Musa. Saubi ya hajar, saubi. Betul-betul tangkalan pisau gebo gitu kan. Hatta nadharat Banu Israel, sehingga menyaksikan atau melihat siapa mereka Banu Israel ila Musa pada Musa. Nabi Musa. Oh, wallahi ma yakbi Musa min ba'sin. Musa ya. Akhirnya mereka tahu unjuk Nabi Musa tak salir, Nabi Musa tak gundung. Sehat. Gitu. Fa akhadha thawbahu. Pasti kalah kalau pinan. Jadi kalau dalam kami yang mengaji dulu itu kelampi Nabi Musa ada iki ke pasar gitu. Jadi botol buru dari pinggir sungai itu lari menuju ke perkampungan atau ke tempat banyak orang, ke pasar. Ingin menunjukkan bahwasanya Nabi Musa itu tidak sebagaimana yang mereka duga. Nah, ini pelajaran ketika kita diberi ujian oleh Allah, mungkin kelihatan tidak baik, kelihatan tak fokus, bahkan kelihatan telanjang, tapi justru di balik itu Allah ingin menunjukkan bahwasanya ini ada kemudahan. Nabi Musa ini tidak seperti yang sampean yang kalian duga gitu. Jika kalau menit panjang kan terus kan Nabi Musa ini kan malu, bahkan di depan Bani Israel gitu. Tapi Allah ingin menunjukkan gitu. Jadi mereka menyaksikan mengalir pas mengalir. Nadharat Banu Israel ila Musa. Wa qalu wallahi ma bi Musa min ba'sin wa akhadha thawbahu wa tafiqa bil hajar darban. Kala kalau maksud pokol Musa. Kan beda nih. Pokol. Nah, pukulan Nabi Musa itu membekas di batu. Dari tulis. Orang saya mana dia kan kadang beren Ustaz. Lain dia berontak daripada laki misalnya kejadian Mas. Kan ketelor. Termasuk semakin yang menjadi viral itu cara mandi seperti ini sudah dibuka kembali seperti yang pemandian kan sudah alih dan itu dianggap biasa. Iya mau laki bini. Oh iya Ustaz. Pasti bini berat timon. Iya dah. Itu yang bisa artinya yang bahaya gitu. Tapi malu ya kan pengalaman saya itu sampai. Oh ini Ustaz sudah nyerah namun dia baru Ustaz. Apa? Coba sampean kan pernah waktu ke Banyuwangi itu kan kita mandi di kolam itu ya, di tengah-tengah hotel itu kan ada mandian kan laki bini di hotel itu. Saya sempat itu ketika saya menemani Hasan Husin itu, ya Allah ya namanya ya Tapi jangan kayak kalau itu tidak ada malu di sana. Tidak ada biasa. Mungkin saya malu, saya iman beda gitu kan. maksudnya Hayat itu bagian daripada. saya mandi itu kan jauh dari yang perempuan. Soalnya Di mana? saya tuh yang sebelah. Justru mereka abu-abuan Ben Hussein jadi orang boleh Ustaz bermandian. Kumpul di sana. Itu kumpul itu mana pemandian itu bisa laki bini tidak ada. Ya terus saya pas berapa bagus. Oke. Tapi kan maksudnya waktu itu ya yang saya ingat tidak ada yang pakai sampai mini itu banyak pakai
Ya Allah. Kalau yang kayak nggak tahu. Tapi ya, Mas Haji, pengalaman. mau nyaman dengan bini terpakai baju misalnya daster, le daster basah, kemper berapi Mas. Tapi pun pandangnya mesum ngaruh. Kau kan yang olahraga kalau kita renang kan ngaruh. Kami kira itu ngaruh sih kasih sih. Ada mari istamir. Bismillahirrahmanirrahim. Bihi qala wa anhu radhiyallahu anhu 'anil nabi sallallahu alaihi wasallam qala bainama ayyub yaghtasilu uryanan fa khara alaihi jaradun min dhahabin wa ja'ala ayyubu yahtasi fi thawbihi fanadahu rabbuhu ya ayyub alam akun awnaituka amma tara qala bala wa izzatika walakin la ghina bi an barakatika. An ummi Hani'in bint Abi Talib radhiyallahu anha qalat dhahabtu ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam amal fathi fawajadtuhu yawtasilu wa Fatimatu tasturuhu faqala man hadhihi faqultu ana ummu Hani. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu 'an Nabi sallallahu alaihi wasallam laqiyahu fi ba'di tariqil Madinah wa huwa junubun qala fankhonastu minhu فذهبت فاستوصلت ثم جئت فقال أين كنت يا أبا هريرة فقلت كنت جنبا فكرهت أن أجالسك وأنا على غير طهارة فقال سبحان الله إن المؤمن لا ينجس. عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه أنه سأل النبي صلى الله عليه وسلم أيرقد أحدنا وهو جنوب قال نعم إذا توضأ أحدكم فليرقد وهو جنوب. عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا جلس بين شعابها الأربع ثم جهدها فقد وجب الغسل. Jadi kalau kita mau tidur junub butuh salahnya gitu ya. Boleh. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, Kitabul Haid. An Aisyah radhiyallahu anha qalat kharajna la tara illa al-hajj. Falamma kuntu bisarifin itu fadakhala alaiha alayya an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi. Wa ana abdi faqala ma laki ana fisti. Qultu na'am. Qala inna hada amalun katabahu Allahu ala banati Adam faqdi ma yaqdi hajju ghayra an la tatufi bil bait. Qalat wa dhaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa anha radhiyallahu anha qalat kuntu urajjilu ra'sa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam haidun wa fi riwayatin wa huwa fil masjidi yudani laha ra'sahu wa hiya fi hujuratiha wa turajjiluhu wa hiya haidun. Wa anha radhiyallahu anha qalat kana Nabi sallallahu alaihi wasallam fi hijri wa ana haidun thumma yaqra'ul Qur'an. Ya ini jadi Siti Aisyah itu di pangkuannya dalam keadaan haid Rasulullah membaca Quran. Ya ini dalilnya sebagian ulama ya mengatakan tak batal, sehingga Hasan Baru itu mengambil pendapat yang paling kuat bagi beliau dari Syekh Al-Albani. Jadi kalau Rasulullah dengan istrinya itu tidak bisa dijadikan contoh ketika tidak batal wudhunya. Jadi Siti Aisyah itu sering begini waktu haid di pangkuan Rasulullah, nyisir Rasulullah itu Siti Aisyah. Makanya Bisa dijadikan hukum ya. iya, kan ada ulama yang berpendapat kalau sudah istri tidak batal wudhu. Itu karena banyak memakai Apa? tak betul Nabi lebih ini. Dan artinya ada juga yang bukan dari kalangan.
Ini kan ada dalil-dalilnya seperti ini. Nah, kalau untuk kebebasan baru itu adalah sesuatu yang khusus untuk Rasulullah. Kenapa? Karena Rasulullah ini beda dengan kita. Jadi ada hukum-hukum yang memang kemampuan kita tidak sama dengan Rasulullah. Seperti Rasulullah itu boleh lebih daripada 4 kali. Kamu tidak boleh. Karena tak kenal. Rasulullah itu bisa, istrinya itu dalam keadaan beliau baca Quran, siap-siap bini areba gitu. Ini bisa Rasulullah. Walaupun Siti Aisyah itu masih muda. Namun nanti yang ngaji pas bini areba gitu. Abel berarti. Ini berbeda ini, makanya kebebasan itu saya ngambil ini aja katanya. Ibadah lain. Berarti sepakat para ulama ini bahwa ketika menyentuh istri batal. Batal. Begitu kita Ahlussunnah wal Jamaah yang ikut tentang mazhab Imam Syafi'i itu. Jadi manhaj yang kita pilih yaitu batal. Ya, jadi apa namanya? Ya karena Rasulullah itu beda gitu maksudnya. Beda. Khususnya. Gitu. Jadi ada yang khusus untuk Nabi Muhammad SAW. Dan beliau ini yaitu bisa merubah Sayyidah Aisyah itu menjadi seorang wanita yang memiliki keilmuan yang luar biasa, sehingga beliau mengatakan kamu ambil ya separuh nisfadinakum dinikum min khumairah khudu, kamu ambil. Ini banyak dari riwayat Siti Aisyah berkaitan dengan keluarga. Sehingga Habib Hasyim Almarhum mengatakan Rasulullah itu kawin dengan Aisyah untuk membuat memori yang baru, yang mahal, yang bagus. Jadi beliau beristrikan seorang wanita yang muda, bukan berlampiaskan nafsu saja. Ada yang begitu harus satu umur 9 tahun. Jadi perdebatan. Iya, 7 malah. Bahkan baru kumpul dengan Rasulullah. Karena dibilang orang Muslim Rasulullah itu di bawah umur. Iya. Jadi perdebatan. Iya, keterlaluan maksudnya ya. Dianggap menikahi wanita yang sangat terlalu muda. Tapi ini yang bisa kita lihat bagaimana beberapa hadis Bukhari ini menjelaskan Aisyah gitu kan, anha. Dan ini yang hal yang sangat penting dalam keindahan dalam berkeluarga. Mak bisa semua gitu ya. Iya. Cuma sangat tahu pas seperti ingat ini. Iya, jadi mencetak seorang wanita yang siddiqah, itu kan yang alimah. Yang mengatakan khudu nisbah minkum min khumairah. Kamu ambil. Rasulullah itu bukan nafsu, tapi juga kan gitu. Iya, mas kita kan bukan nafsu nafas. Oleh IN ya. Tidak masih secara normal 9 tahun ini kan tak bentuk. Mungkin beda lah kalau orang Indonesia ya, kalau orang luar negeri orang Mungkin ada yang kita berpanjang tujuan Rasulullah rasa untuk mencatat iya ketika masih usia muda dan memori kosong. termemori itu tak lupaan itu orang babu yang menyandung panah. Bisa. Kisah memang saya pertama Rasulullah itu kawin bukan untuk melampiaskan, memuaskan nafsunya, tapi untuk yang tasyir, intisarudin, menebarkan agama, gitu kan, menyebarkan ajaran. Intinya didesain kayak gitu sama Allah gitu. Iya. Jadi kawin dengan anaknya satu kepala ketua kabilah yang ditundukkan gitu kan, yang dikalahkan. Makanya beliau kawin. Yaitu jadi biar kita tidak suudzon gitu, bisa melihat kacamata ini dengan cinta dan keimanan. Jadi melihat Rasulullah itu dengan keimanan, bukan sekedar dengan pandangan rohani. Terus Ummi Salamah radhiyallahu anha qalat baina ana ma'an nabi sallallahu alaihi wasallam muttaji'atun fi khamisati idza hittu Fazaltu fa'ahattu thiyaba hidoiti faqala ana fisti qultu na'am bada'ani fattaja'tu ma'ahu fil qamila
عن عائشة رضي الله عنها قالت كنت أغتسل أنا والنبي صلى الله عليه وسلم من إناء واحد إلى نادي. Nah ini si tanya saya lagi. Jadi saya mandi sama Rasulullah di satu tempat gitu. Artinya kalau sekarang itu ya apa ya, jeding kecil kayak ya kila apa namanya, wahidin kilana junubun. Kita berada dengan istri dia terus berada ini iya, satu tempat. Kita dalam keadaan junub itu. Oh, Kilana. Berarti mandi biasa punten tak bisa. Nabi tidak selain junub mandi biasa tak. Kita tak napa. maksudnya Mandi biasa. maksudnya abecet kebambangan itu rekak pula kok minta kos presiden itu Tak napa. tawa Ya, tapi biasa bisa bini lapar deh. Yang mana beri nafsu itu. Ya gitu. Artinya ini Siti Aisyah mengungkap tentang hal-hal yang tidak bisa diungkap oleh orang-orang lain gitu. Tidak ada yang bisa mengungkap begini nih. Sahabat besar mana yang bisa mengungkap tentang seperti ini? Kayak Abu Bakar, Umar, Utsman, radhiyallahu anhum jami'an. Tidak ada yang bisa mengungkap saya bagaimana Rasulullah di jeding ini, tidak ada. Maka inilah bagaimana hikmah lahirnya Sayyidah Aisyah permaisuri Rasulullah itu yang kemudian menjadi ikon dari keilmuan. Terus wa kana ya'muruni fa'attaziru wa yubasiruni wa ana haid wa kana yuriju Sosahu ilayya wa huwa mu'takifun wa aghsiluhu wa ana haid. nah ini kan anha semua yang letak beliin kan. Aisyah semuanya. Rasulullah keluarkan kepalanya kepada saya sedang iktikaf di masjid gitu. Saya Rasulullah ana dibasuh. Ini kan luar biasa ini. Terus Wa fi riwayatin anha qalat kanat ihdana idza kanat haidan فأراد النبي صلى الله عليه اللهم صل وسلم وعلى آله أمرها أن تتزر في فور حيضتها ثم يباشرها وأيكم يملك إربه وكان النبي صلى الله عليه وسلم يملك إربه. jam berapa untuk kau jam عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال خرج علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم أو فتن إلى المصلى فمر على النساء فقال يا معشر النساء تصدقنا فإني أريدكن أكثر أهل النار. قلنا وبما يا رسول الله؟ قال تكثرن اللعن وتكفرن العشيرة. ما رأيت من ناقصات عقل ودين أذهب للب الرجل الحازم من إحداكن. قلنا وما نقصان عقلنا وديننا يا رسول الله؟ قال أليس شهادة المرأة مثل نصف شهادة الرجل؟ قلنا بلى. قال فذلك من نقصان عقلها. أليس إذا حاضت لم تصلي ولم تصم؟ قلنا بلى. قال فذلك من نقصان دينها. عن عائشة. jadi wanita memang itu dibawa laki-laki, kalah sama laki-laki dalam semua sisi. Dia kalah sama akalnya juga kalah, kemudian agamanya juga kalah. Karena ketika sudah baik dia tak boleh sholat, tak boleh puasa. عن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم اعتكف معه بعض نسائه وهي مستحاضة ترى الدم، فربما وضعت الطست تحتها من الدم. عن أم عطية رضي الله عنها قالت كنا ننهى أن نحد على ميت فوق 3 إلا على زوج 4 أشهر و10 ولا نكتحل ولا نتطيب ولا نلبس ثوبا مصبوغا إلا ثوب عسل. وقد رخص لنا عند الطهر إذا اغتسلت إحدانا
من محيضها في نبذة من كست أظفار وكنا ننهى عن اتباع الجنائز. عن عائشة رضي الله عنها أن امرأة سألت النبي صلى الله عليه وسلم عن غسلها من المحيض فأمرها كيف تغتسل. قال خذي فرصة من مسك فتطهري بها. قالت كيف أطهر بها؟ كيف أتطهر بها؟ قال تطهري بها. قالت كيف؟ قال سبحان الله تطهري. فاجتذبتها إلي فقلت تتبعني بها أثر الدم، تتبعي بها أثر الدم. وعنها رضي الله عنها قالت أهللت مع النبي صلى الله عليه وسلم في حجة الوداع فكنت ممن تمتع ولم يسك الهدي فزعمت أنها حاضت ولم تطهر حتى دخلت ليلة عرفة فقالت يا رسول الله هذه ليلة يوم عرفة وإنما كنت تمتعت بعمرة. فقال لها رسول الله صلى الله عليه وسلم انقضي رأسك وامتشطي انقضي رأسك وامتشطي وأمسكي عن عمرتك. ففعلت فلما قضيت الحج أمر عبد الرحمن ليلة الحصبة فعمرني من التنعيم مكان عمرتي التي نسكته. وعنها رضي الله عنها قالت خرجنا موافين لهلال ذي الحجة فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من أحب أن يهل بعمرة فليهلل فإني لولا أني أهديته لأهللت بعمرة. فأهل بعضهم بعمرة وأهل بعضهم بحج. وساقت الحديث وذكرت حيضتها قالت وأرسل معي أخي عبد الرحمن إلى التنعيم فأهللت بعمرة ولم يكن في شيء من ذلك هدي ولا صوم ولا صدقة. وعنها رضي الله عنها أن امرأة قالت لها أتجزي إحدانا صلاتها إذا طهرت؟ فقالت أحرورية أنت كنا نحيض مع النبي صلى الله عليه وسلم فلا يأمرنا به. أو قالت فلا نفعله. عن أم سلمة رضي الله عنها حديث حيضها وهي مع النبي صلى الله عليه وسلم في الخميلة. ثم قالت في هذه الرواية إن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقبلها وهو صائم. عن أم عتية رضي الله عنها قالت سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول يخرج العواتق وذوات الخذور والحيض وليشهدن الخير ودعوة المؤمنين ويعتزل الحيض المصلى. قيل لها الحيض؟ قالت أليس يشهدن عرفة وكذا وكذا. وعنها رضي الله عنها قالت كنا لا نعد السفرة والخضرة شيئا. عن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم رضي الله عنها أنها قالت لرسول الله صلى الله عليه وسلم إن صفية قد حاضت. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لعلها تحدثنا ألم تكن طائفة معهن؟ فقالوا بلى. قال فاخرجنا. عن سمرة بن جندب رضي الله عنه أن امرأة ماتت في بطن فصلى عليها النبي صلى الله عليه وسلم فقام وسطها. عن ميمونة زوج النبي صلى الله عليه وسلم رضي عنها أنها كانت تكون حائضا لا تصلي وهي مفترشة بحذاء مسجد النبي صلى الله عليه وسلم وهو يصلي على خمرته إذا سجد أصابها بعد ثوبه. Ini kalau kita sholat di jenazah kan beri di tengahnya ini Rasulullah menjelaskan dari Sumar bin Jundub Rasulullah alaiha maka sholat Rasulullah anak
qiblatnya. Rasulullah alaiha Nabi sallallahu alaihi wasallam faqama asal Rasulullah berdiri pas di tengah-tengahnya. Kalau perempuan. Kalau laki itu ikhtilaful a'immah, juga. Ada yang di sini, juga sini, ada yang setelahnya sini. Jadi boleh kalau kita ngimami sholat jenazah itu membawa laki. Iya. Mikir juga kepala itu. Jadi artinya ini lurus di kepalanya mayit. Ada yang kita pas di kepalanya mayit. Ada yang di sininya. Ada yang pas ke dalam. Jadi istilah. Mulai minimal berarti ibaratnya kayak jenazah berarti katul. Mandu ini tengah. Oke, mandek laki ini tengah. Beratul. Ada di sana. Ada yang korban soku juga. Betul, iya tapi tidak kuat. Kemarin Ustaz Budi itu pernah nyampaikan dalil. Di kaki. Iya, jadi apa namanya? Dan selama ini saya lihat Ustaz tidak pernah bagi ojul. Iya. Tidak pernah ada. Iya, jadi kita kan belajar Jadi dari dulunya gitu. guru-guru kita. Kemarin itu bawa dalil tentang masalah orang sholat jenazah kalau laki-laki. Nah, termasuk ada pendapatnya seperti Syekh Abdul Rahman Ad-Debai ini berpendapat beliau itu pendapatnya ulama Yaman yang kuat lurus ke sini, yang di sini. Oke. Nah, jadi pas kita gini, ada yang sebelah sini gitu. Jadi ini kata cetak, kata ini kan kata si laki imamnya. Jadi kalau untuk yang laki ada ikhtilaf ulama. Kalau perempuan sepakat pas ada di tengah. Ini jelas namanya. Di sini. Kalau laki kan tidak jelas. Kalau perempuan kan jelas. Rasulullah alaiha dan dalam faqamah fasaqah di tengah. Maksudnya haid tadi ada keterangan ini. Maksudnya ini kan bab haid. Kita haid dan haid. Ya. Maksudnya perempuan menyiapkan satu hari balik seksual dan itu. Ada. Mulai dari. Maksudnya kebiasaannya ya. Ya, ada yang 2 minggu, yang paling anuan setengah bulan gitu. Ya paling banyak. Paling banyak kalau dari itu tidak ada penyakit boleh sholat dan gitu. Istihadah. Ya, Ya. ada penyakit ya. Di sini ada tadi pembahasan istihadah itu. Itu istiqra namanya dalam kitab fikih, penelitian dari para imam-imam. Seperti Imam Syafi'i ketika menjelaskan tentang hal-hal yang itu istiqra, itu penelitian. Jadi bisa kita temukan dalam penjelasan para ulama tentang masalah kebiasaan atau ukuran hari berapa lama, paling cepatnya sehari semalam, yang biasanya itu 5-6 hari atau 7 hari, yang paling banyak itu 15 hari. Itu istiqomahnya para ulama. Itu kalau darah. Ayo baca selawatnya, ditorain. Toren. Bismillahirrahmanirrahim. اللهم صل على صلاة على أشرف مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك وعدد ما أتاك الذاكر وغفل عن ذكره الغافل اللهم صل على وجهك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك اللهم صل على صلاة على أشرف مخلوقاتك سيدنا محمد Salim. Mati. Al-Fatihah. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم